хӀай йохк-эцархой. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, нах тешам тӀехь кхиабаргахь даимна сутара хилла шуна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь базарахь дӀавоьдуш волуш, даар духкуш схьа гина цунна цхьа йоккха пхьегӀи чохь. Цул тӀаьхьа цунна тӀе а вахана, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и даар муха ду хьажа юкъа куьг дахийтина. Юкъа куьг дахийтинчохь и даар юкъахь тӀеда гӀо хааделла Пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀехула чӀогӀа хаза гуш хилла иза. Тахана вай базаршкахь кхоьш эца, дуга эца, хьаьжкӀа эца дахча, юкъа куьг дахийта и даар муха ду хьовсу-кх вай. Иштта Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и даар муха ду хьажаш хилла. Делахь юкъахь гӀо тӀеда хааделла цунна иза. Цул тӀаьхьа шен карахь хьаэцна Пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, юхкуш волчуьнга: «ХӀай хьенех, хӀара юкъахь тӀеда гӀо ма ду хьан, тӀехулахь хаза гуш ма ду хьан, хӀара хӀун ду?» аьлла. И юхкуш волчо аьлла: «ХӀай Делан элча, догӀа деана, догӀано тӀе а дийнера иза. И догӀа догӀучу хенахь дӀахьулъян йиш ца хилла, тӀе хӀума таса ца ларийнера со», аьлла. Цо хӀун дина хилла? ДогӀа деана тӀе а дийнарг, цунна тӀехула хазнарг йоьхкина, и ерриг хаза ю моттийта, цу куьцехь охьайиллина хилла цо. ТӀеданиг а, хазниг а цхьаьний йийна. Пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, хууш ма ду, догӀа деача догӀано хьалха тӀехуларниг тӀадор юй. Бухара ма тӀада ма ца йо догӀано хьалха. ДогӀа деана, догӀано тӀе а дийнера хӀара, аьлла цо Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамар аьлла цуьнга: «И тӀеданиг цхьана агӀор йиллина, екъаниг вукху агӀор йиллина, хӀунда ца юхку ахь иза? Нах хӀунда лебо ахь? Тхо Ӏехийнарг тхоьха вац», аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Шен уммат Ӏехийнарг шеха вац, аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Тахана мел дукха хуьлу иштта нах лебар. Хьо базаршка вахча, тӀейогӀу хӀума эца вахча, хьуна мел чӀогӀа пичча бутт цхьаболчара. Хьенехан махкара хьаеана ю хӀара, Турцера хьаеана ю хӀара, гуттар а тоьлла тӀе кӀади ду хӀара. Хьенехан заводера ю хӀара бохуш юхкуш йолу хӀуманаш тӀехь мел дукха пичча бутт. Тахана цхьаболу моз духкуш болчарна тӀе гӀо хьо. Эцу моз духкуш болчарна мел чӀогӀа пичча бутт. ХӀара бӀаьста даьккхина моз ду, хӀара цӀена моз ду бохуш. Хьо дика хьаьжча, и цӀена ца хуьлу хьуна, я кӀезиг цӀениг эдой хуьлу цунах, делахь нах леба, шайн йохк-эцар дӀаяхийта, и болх бо цхьаболчара. Я даьтташ духкуш болу нах. Царна тӀе гӀо хьо, цара а нах лебо хьуна. ХӀара цӀена даьтта ду, хӀара цхьа хӀокху хьенехан махкахь дина ду бохуш, нах лебо цара. Цундела Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Тхо Ӏехийнарг тхоьха вац». Муьлхха йохк-эцар тӀехь болх беш волчо хӀара хьадис шен дага доуьйтийла, шен нах леба дагадеъча. Тахана базаршкахь чӀогӀа даьржина ду вайна юкъахь нах лебар. Къаьсттина йохк-эцарш ешкахь болу нах чӀогӀа нах лебо, шайн мах хилчхьана бохуш. Цул совнах Аллахо иман беркат дийр дац царна, нах лебеш царна юхкуш йолчу хӀуманна.